তিনি লাইফ অফ হাইমানি কারণ hingke amo je tabuk ani bwsak ani sori kisa kisa hamka ani lango ekeba kaklabo cough jamin mani bagui langmana hanani kostongman bagui hospital rogo admit mangka joto lukurok Tripura hinjaknai rok joto Tripurani ani rangchakni Tripura rok norokni surimung norokni hamjakmung tongmani bagui no tini ang doctor bai naijakha tei doctor rokni chubamung nongni surimung nongni hamari tongmani bagui no tini norok bai live o phai kok sai tongui mankha norokno jotono no ani paiflaya hambai ani wngui tei ani family ni wngui norokno paiflaya hambai faro langmana hanani belai kosto wngmani bagui admission mangkha tabuk bo srai srai ke hamsugyako langmana hanani kisa kosto no wngui tongo cough nongkhor baya khoni bagui khaklapni doctor rok bithi rohojak tei nebulizer rok riui tongo norokno ang hambai farna bagui se tini live o ma phaio Tripura hastini joto lukurokno ani bagui surilaikha tamo church o tamo nogo joto jaga no surilaikha hinui ano jotono shahor o norokno tei ano aswke hamjaklai surilaiman bagui norokno paiflaya hambai mario tei bo hambai mario je norok nukbai khana sabrumni buma bufa kwrui thwijak khoroktham Bishal Rimika tei Majuli borok porjonto surijak ang niji saimanya borok bufuru surilai video rok khailai tongmani ang saimanya borok abono nugui belai kheno khao bo khamka tei mokol ni muktui bo mai orkha karon cherai rok no nainai kebo tonglak hinui borok bo surilaijakmani bagui tei tabuk motamuti kaham no naigerna bahai kei srai srai kei sak hamaiman abono bithi rok chawi tongo kwbangma jaga kwbangma problem kebengmung rok chwng social media o nugui tongo ang bo thana muchungo tabuk thangui maya wngwi tongo chubachu khlai thani bo ani je logi ni borok rok ekeba ani logi je samung khlainai rok kwbangma jaga je nok hamya rok no nok tanglaiwi tongo kwbangma rugi rok no nailai tongo abo ang bai over telephone mobile lo call khaiwi sahorwi tongo joto update riwi tongo ang bo muchungui tongo thangwi samung khainani je dino ang ILS o admission mangkha adino langma belai kheno hornani kosto tei chwng saimano chini bwsako jesa hamya wngphano kuno problem kwrwi aswk phiya langma se asol langma kwrwi kha manai no chini bwsako chini body o tei kuno function khai wngwi thango aboni bagui langma belai kheno nangkukmani important bono chwng jai khlai tonani nango aboni bagui COVID-19 je second wave choli tongo joto lukurok no koinai je hojak tongnani bagui hati rogo thangwi bo tei kwbangma gathering rogo thangprو bo mask rok thubui thanani wngthung karon jotoni life no
save खालामनानै नांगौ tei tabuk jara vaccine rok rijak borok no bo koinai jotono vaccine rok rinani bagui tei nogo kaham khai जों परिस्कार khai tongmani banta chini bwsak kaham tongkhaise जों dophanobo nai mannai जों kwthang tongkha hingkaise chini dophanobo जों phiyogui mannai aboni bagui norni surimung norni luwajimung haikhe norok jebabe prayer khailaikha ano hamriti sanani bagui norokno paiphlai belai kheno hambai ang bujikha je langma bwswk chini bagui important jekunu somoy langma rohormai angui kwbangma lukurokno chini o hakotoro Bharat borsho kwbangma lukurokno thwikha aboni rok joto saimano haini bagui chungbo waisa achaikhe waisa thwina to nangnai no haifano chini dophani bagui je mansak जों samung kaham khlai klangnani nango abono ani khao poito tongo langma rohormai ang tongphrubo ang wansugui tongo je chini dopharok ni bagui je khlai mansak khlaijaknai je kwthang tongsak जों samung khlaijaknai amtui haikhe no joto lukurok no ang koinai jotono buini kahamni bagui wansukdi dophani kahamni bagui wansukdi nijini sarthoni bagui simi wansukyawi joto lukurokni bagui wansugui no specially chini tiprasa rokni bagui wansugui no जों samung khainani nango sudu mannani chanani no simi wansukyawi जों chini bwsa bwtui chini busuk chini thinang chini future chini bobishot tamung nai chini tiprasa dophani tamung nai bahai जों o dopharokno mwthangna nangnai amno wansugui जों samung khlaina nangnai o jaga joto lukurok jebabe ano sorry haikhe sakhamni bagui surilaikha amo haikhe no chini tiprasani bagui chini tiprasa dophani bagui bo जों ma surilainai ma hamjaklainai samung ma khailainai kubui hamjakmung ma hamjaklainai kubui thansao जों ma phailainai haikhe जों dophani bagui mungsaphano khlaimanglak tei dophani bagui khlaina thangui bo जों thansa khlaimanya hingkhai abo kubuni dophani borok rok naisigui mwnuilaio tei जों thansa khlai samung khlaimaya khai thansa khai chini samung no जों bwskang tlangmaya khai जों abo success wngnani belai kheno kosto haikhe success wngyaphano wngui mano haini bagui no जों ang koinai specially jotono no rajniti no torjakyawi party no torjakyawi जों thansa khlai जों dophani bagui samung khlai klangna nangnai जों khoroksa tei khoroksa bai kubui hamjakmung ma hamjaklainai borom ma rilainai जों bo khe alada party khaio ang aladai party khaio hini जों khoroksa bai tei khoroksa no naisiklaimai laya tei khoroksa bai tei khoroksa majra belai je kok salaima rok mwthakna bagui ang joto lukurokno no koio phaidi जों bubagrani bisingtwi bwswkangni chini thinangni lama no जों sakhe hoklaiwi chini dophano kuchuk saka tisai tlangano hini ang jotono no koinani muchungo khe paithago haino hai jotono no teisa ang paiphlaiya hambai mario je ani langma no mwthang tunani bagui je lukurok ano hamjagui surilaikha norokno bo ani khani paiphlaiya hambai yapharo tei norok bo jotono kaham kwrwng no tongbainani wngthung abono ang ishwar ni thani bhogoban ni thani god ni thani ang surio hingkhe जों chini langma tongsak जों samung kaham khlailainai abono chini naharmung wngthung abono chini bwswkangni samung wngthung amsuk nungsitung jotono no teisa haino hai paiphlaiya tei hambai yapharo norok je ani life naitongmai rok norok jani je nongni kiching songo jotono no khakchangma hambai yaphar baidi tei
thinango norokni surimung norokni hamjakmung ani logio tongkha hingkhe ani dophani samung khlaitani ang belai kheno success wngani hini uansugo hingkhe jotono hambai kaham kwrwng tongbai di susto tongbai di tewisa kaham kwrwngmo tongkha hingkhe malai lainai jotono no hambai.